mbuo ih hnoi mbuo aengx wuov, aengx mingh wuov, aengx mingh mangc gaax maaih gaeqv duqv jiou mv duqv. Zanc daaih yiem diuh buo dien haaix jauv leiz hnoi mbuo aengx mingh gaax gaeqv duqv jiou mv duqv, zanc naaiv taux mbenc nqa'haav daaih, nqa'haav daaih zieqv. Mangc ga'naaiv gemh dauh maah. Mbuo mangc ga'naaiv deic-bung gemh dauh naaiv ndiangx lo deix. Yangh dueiv camv doic nzengc. Deix naaiv bung mbuo mangc ih hnoi mbuo daaih taux naaiv nzengc, mbuo taux naaiv daaih. Bung mbuo mangc. Daaih taux ndaamv-jauv hnangv, mingh gaav taux mbuo mingh norm dorngx wuov. Mingh gaav taux deix mbuo oix wuov naaiv se ndaamv-jauv nyei dorngx. Deix mbuo nzauh maengx daaih dorh mbuo bieqc taux maengx wuov domh ndiangx-jangv biauv. Mbuo zoux norm ndiangx-jangv daaih zoux ninh norm biauv yiem gu'nyuoz. Yangh dueiv camv nzengc mangc gaax wuov naaiv. Mv zeiz gorngv nzaaux lo mienh muoz-doic mangc gaax wuov. Mv baac maaih janx-biauv nyei ndau wuov. Naaiv gu'jorng lomc mongc, mv zeiz gu'jorng laangz. Domh cie yaac maaih, jauv ndaaih faix yaac maaih cie. Mbuo daaih mv haih guangc duqv zuqc yangh. Za'gengh mbuo mingh oc, mienh muoz-doic, ziux deix nor ndaangc. Mingh mangc gaax naaiv ndaangc liuz deix, taux wuov jiex maaih, aengx maaih nzong, maaih norm deic-bung nor, yie mbuo ziux deix bung mbuo mangc. Ninh taav waac mangc gaax ndau wuov, dorh mbuo mienh muoz-doic daaih mangc dangh mv guanh wuov njaih naaiv zinh ndaangc, zinh ndaangc loz-hnoi lauh haic lorqc. Yie taux naaiv deic-bung daaih, daaih taux yie daaih buatc deix njaih aqv. Ih zanc daaih camv daaih, ziux deix bun mbuo mangc oc. Maaih deix hlo, ninh mv buatc oc, maengx wuov maaih jorng wuov deix wuov, wuov maengx guanh maaih jorng, maaih jorng. Taux naaiv mangc naaiv norm zorng norm baengh naaiv maaih. Faaux jiex naaiv lungh njang mv nangc benx. Wuov jiex deix zeiz oc, wuov buatc ndin ndin ndunh, wuov buatc maaih nqanx jieqv maaih nqanx baeqc deix naaic zeiz nzengc aqv. Ndau deix naaiv yaac zeiz. Ziux daaih bun mbuo mangc norm maengx. Maaih deix faaux ndau jauv daaih wuov. Deix faaux ndau jauv daaih, maengx jauv wuov. Zeiz nzengc wuov jiex baac jiex jieqv naaic zeiz nzengc. Ziux ndau deix bun mbuo mangc. Lungh opv haic mv baac ninh ndau fatv nyei. Muoz wuov nzueic dingc ov, hlo daic maaih deix, maaih deix hlo daic ov. Deic-bung mbuo mangc ov, naaiv deic-bung wuov, maaih deix ndau wuov, naaiv kungx mv deix kungx njaih nyeiz hnangv, njaih gouv ndau wuov oc, wuov njaih gouv ndau deix, njaih gouv doix ndau guanh, maaih deix jorng ndaauv deix oc. Mbuo mangc gaax naaiv hieh ga'naaiv zuoqc gau, jiex daaih cuotv jiex cing, taux jiex cing nqorngv daaih. Wuov jiex daaih wuov dauh taux jiex cing nqorngv daaih wuov mbuo mienh muoz aac, daaih cing nqorngv wuov mienh camv haaix dauh deix wuov duqv buatc jiex wuov deix se daaih mv haih kungx zoux lorqc, dongh mv buatc jiex wuov deix aqv. Wuov yietc zuangx mienh muoz aac, yietc zungv Meiv Guoqv mienh haaix dauh yiem naaiv lungh ndiev haaix dauh yaac zeiz zeiz mbuo gaeqv jiou daaih naaiv. Mbuo gaeqv jiou ndongc hnangv oc. Daaih naaiv daaih gorx jiou yaac mv maaih liuz kouv dingh aqv. Nyanc hnaangx, nyanc hnaangx guaih hnangv nor nyanc hnangv liuz, nyanc ninh hnaangx nor yie mbuo biaux njiec ndiev mungv loh. Lorz mv duqv jiou jiex haic mingh loh. Nqaatv ganh mangc oc. Deix hnangv gox. Mv bung daaih mbuo yangh mv bung nzuonx. Yie mbuo daaih mbuo jiex naaiv liuz faaux ngaanc zorng aqv. Liuz daaih ndongc naaiv yie mbuo buangv hnyouv haic lorqc. Wuov ndau deix caux zeiz gorngv aengx faaux mv norm dorngx nor naaiv, mv ndau naaiv. Gorngv hnangv ninh mbuo duqv faaux, gorngv hnangv ninh duqv faaux njiec daaih loh. Loh, mbuo naaiv mienh muoz-doic deix hnangv aengx buangh jiex. Naaiv ninh mbuo gorngv zorqv nqingh nquaix mienh hnangv nor, ninh mbuo gorngv zorqv nqingh nquaix zuqc hnangv nor zoux. Naaiv, Zoux orv ndiux jienv naaiv. Zoux orv dapv jienv lueic ndiux jienv, lueic zoi jienv lueic bun yinh waix bieqc, yinh waix bieqc norm kuotv. Wuom-zaangc naqv wuov orv nyei nor. Mbuo dongh ninh zorqv yinh waix daaih maanc mbuo dongh ninh zoi jienv haaix ndoqv oc. Naaiv dingh cie nzoih naaiv bieqc naaiv. Janx camv daic. Koi wuom hnangv nor zoux daaih zoux nyei oc. Gauh huaav wuov nzangv janx korv guangv huaav. Ih hnoi yie dorh jienv nyei trailer daaih jortc jienv naaiv, bueix jienv naaiv leiz naaiv nziaauc loh, mienh loh. Naaiv ceux loh, daaih naaiv nziaauc muonh daic oc. Janx camv daic, mv gaengh daaih jiex. Norm dorngx mv taux yaac zuqc mingh taux dangh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo ziangh lungh ndiev mv baac mbuo zuqc mingh mangc dorngx dauh jangv deix. Naaiv koiv congx hnangv lorqc, naaiv mv zien koiv lorqc, mv baac zien koiv dongh huaav bung wuov, cuotv huaav bung wuov, naaiv koiv congx hnangv. Mv baac hapv deix lorqc, mv gaengh ndongc haaix hapv. O, ih hnoi mbuo daaih taux naaiv daaih loh, mbuo aengx daaih taux huaav koiv daaih zorqv nyei nqoix dorngx. Mbuo ziux deix naaiv zorqv nyei nqoix dorngx bun mangc daaih, mbuo zorqv nyei nqoix yiem mv maengx bung naaiv, janx camv huaav bung, janx camv huaav jiouh wuov naaic, zorqv nyei nqoix naaic liuz, daaih mbuo jiex mv maengx bung. Daaih mbuo jiex huaav bung huaav wuov la'bieiv wuov, ih zanc huaav la'bieiv naaic mbuo mingh naaic mbatc mbiauz. Mbuo mingh naaic mbatc mbiauz oc. Nzangv maengx wuov naaic mv hiuv duqv juangv oc, nzangv mv baac wuom deix nyei mbongx mbongx deix oc. Naaiv oc, yie mbuo gan jienv naaiv joux mingh zoi nyei nqoix longh. Mv baac naaiv zungv wuom hapv deix loh. Zungv gaengh haih taaih oc. Naaiv ziux jienv wuov, janx ninh huaav zoi nyei nqoix longh. Gox haic mv oix mingh aqv naaiv. Norqc wuov baeqc nzengc wuov camv daic wuov. Huaav deix mingh ndaangc. No, we caught two, but not keepers. We caught three, but not keepers. Bungx njiec nyei daaih, duqv mbatc nyei oc. Zoi naaiv, zoi naaiv gaax. Zoi mv bung, zoi ndau nyatv jienv ndau. Bungx njiec ga'ndiev nyei loh, mv nzunc naaiv. Ndoqv nyei oc. Nyatv jauv. Ndortv taux ga'ndiev koiv nyei oc. Naaiv gauh ndortv koiv aqv nor. Hnangv naaic nor mbuo hnangv mingh saau aqv nyungc. Namx daic. bung jiex haav, bung mienh bueix. Daaih bung ninh mbuo mbatc mbiauz, mbatc njimv nquaix. Zungv taux haav, zungv taux 10 minutes nyei maah. I know. Aav, norqc ndiux jienv maengx daic nqaai nyei wuov. Deix mbenc ga'naaiv daaih mingh mbatc mbiauz. Naaiv dingh jienv cie ndau. Naaiv janx bun niouv cie bieqc an jienv norm zaaih. Ninh mbuo zuqc dingh cie naaiv. Dingh jienv cie naaiv mingh loh, yangh jauv mingh loh. Mbienv njiec haav koiv bung oc. O, koiv huaav bung naaic, gengh koiv maaih maengx wuom hmuangx jiex huaav mangc. Cuotv huaav, cuotv huaav oc. Huaav deix naaic mv hiuv duqv janx an haaix nyungc huaav wuov camv gorx ndui-ndui nyei. Nzorngc nzorngc huaav aqv. Naaiv mv baac cie daaih taux naaiv hnangv lorqc. Deix naaiv njiec ndiev nyei loh. Njiec ndiev nyei loh. Cuotv huaav nyei loh. Cuotv huaav faaux huaav la'bieiv-zorng mingh mbatc mbiauz naaiv oc. Huaav wuov janx ndui nyungc mv bei camv gorx longc lorqc. Kungx koiv hnangv oc, mingh huaav bung wuov deix cuotv huaav. Mingh koiv ndiemh maeng nyei cuotv huaav oc. Mv dauh diux oc aqv. Nor, faix nangv haic orqc. Hnangv nor. Ok, naaic se kuv youz mbatc duqv maah. Dingh hnoi mbuo daaih maaiz, maaiz daaih jienv daaih. Naaiv se koiv oc, mienh muoz-doic aac. Koiv. Dangh yie mbuo jiex huaav diuh jouh aqv. Huaav diuh jouh mienh muoz-doic. Aengx deix nyei. Mbuo wuov, dingh nzangv dorngx nor mangc gaax. Mbuo dingh nzangv oc. Mienh muoz-doic, nzangv jienv taux naaiv ninh mbuo bouh naaic jouh faaux liuz, nzangv jiex liuz naaiv bungx jouh njiec daaih. Daaih mbuo jiex naaiv diuh jouh. Yietc jouh loh, mienh muoz-doic aac. Hlang hoz naaiv, nyorngh nyorngh mingh nor. Mangc gaax naaiv jouh. Se gorngv hungh hec lo, huv naaiv gengh hlang diex oc. Naaiv jouh ih zanc yie gu'nguaaic oc. Gu'nguaaic bienh. Norm jouh naaiv haih zipv nyei mv zeiz. Naaiv domh nzangv nyei jiex naaiv. Wuov naaiv jouh ninh haih guinh nyei, haih koi nyei. Mv baac huaav bung jouh dauh ninh zoux jienv douz-siqv. I bung jouh dauh, hnangv gorngv taux naaic buatc douz-siqv naaiv, mbuo zuqc dingh. Nzangv haih bieqc naaiv gaux jiex wuov. Jiex naaic, naaiv jiex naaiv koiv, koiv cong lorqc mienh muoz-doic naaiv. Bun nzangv bieqc naaiv. Nzangv yietv jiex naaiv, ninh mbuo zuqc koi naaiv diuh jouh. domh nzangv nyei jauv oc. Zoux daaih bun nzangv duiv ga'naaiv bieqc, duiv ga'naaiv cuotv nyei dieh norm deic-bung daaih wuov. Ih jomc lov mienh muoz-doic. Naaiv oc mienh muoz-doic aac. Mienh camv aac, mienh muoz-doic, ziex norm deic-bung nyei mienh yietc zungv ih zanc naaiv gengh zien domh koiv dongh naaiv. Ih hnoi mv dungx mingh huaav mienz. Yie mbuo ziux deix ih hnoi wuom nqaai mangc gaax ndiev deix la'bieiv. Mangc gaax huaav wuov, kuh mangc gaax. Mangc gaax ndiev ndoqv wuov, nyungc yaac mv bei buangv nzengc, hlo yaac hlo fai maaih. Mangc hoz naaiv yiem ndau-mbaang kamx guaix oc. Naaiv mbaang juix daic oc. Yietc ndiev wuom nqaai go daic wuov. Yie naaic nor maaih dorngx njiec mingh geh cie njiec wuov. Aeqv, cie dingh huaav ndoqv niaa. Deix naaiv bun mbuo mienh muoz-doic mangc naaiv gengh nqaai nzengc niaa, mbuo mv duqv njiec mingh nzaaux nqaai. Dauh nongc nqaai njiec ga'ndiev nzaaux oc. Mbuo ganh koiv-hlen nzuonx mingh saau nziaauc nzuonx. Mbuo mangc gaax naaiv gengh se jangv dingc lorqc naaiv. Hitv ninh lo taaih lo naaiv. O, mienh muoz mangc ndeic maengx wuov norm, ndeic maengx wuov la'bieiv-zorng wuov nzungx zou wuov naaic mbungv-mbaih oc. Gauh haav deix hlo daic wuov mbungv-mbaih aqv fai? Naaiv mbuo njiec zorqv mv zuqv maiv jauv njiec orqc. Gaax ndeic maengx deix mv mangc ndeic maengx deix camv daic niaa. Ziux deix hnangv nor bun mbuo mienh muoz-doic mangc naaiv buangh mbuo norm ziangh hoc bun mbuo yietc zungv caux jienv mbuo mangc, mangc deix ga'naaiv deix gemh dauh naaiv hnangv nor. Liuz dangh yie mbuo ziux deix liuz, hnangv nor liuz dangh yie mbuo mingh taux diex norm dorngx haaix ndau buatc kuh mangc mbuo daaih ziux. Ziux mangc gaax, mbuo mienh muoz-doic taux jienv mbuo saau jienv mingh mangc jienv mingh, mangc ndau koiv gaax ndau deix wuom hnangv nor. Deix couv haav njiec ndau wuov, ndau maengx ga'ndiev wuov, bieiv zungx zou ndau, zungx zou nyei ndau la'bieiv naaic naaic mv baac oc naaic. Gupv ndo haic njiec mv duqv hnangv naaiv, mbuo zorqv duqv mingh zorqv duqv nyanc nyei. Naaiv mbuo nyanc mbuo daaih njiec mingh zorqv duqv nyei oc, mbuo mv hnamv mbuo lorqc. Mbuo zorqv nyei. Ziux deix mbuo naaiv ndaangc oc mienh muoz-doic. Liuz mbuo aengx yietc zungv mbuo mingh mangc gaax dieh norm dorngx maaih gauh kuh mangc naaiv. Cuotv kang koiv daaih naaiv, koiv go nyei ndau benx ndau-baengh aqv nzunc aqv. Domh koiv, domh koiv benx ndau-baengh aqv. Mangc gaax wuom seix se ndau haaix, wuom seix oc, ih hnoi. Ndau mv baac maaih nyuoqc. O, ga'naaiv. Wuov taux ndau daaih mv jangx buatc meih oc. Mv baac nyungc. Ih zanc naaiv gorngv koiv nor mv baac ninh daaih mv fih mbaengc oc, mangc haaix nduqc wuov hlang wuov buatc daaih fih mbaengc nyei, ndau naaiv ndaaix aiv wuov daaih fih mbaengc nyei. Taux ndau dongh wuov wuom aqv. Wuom gengh daaih duqv yaac hoz. Ndongc naaiv nzueic hnangv nqox wuov. Gengh nzueic deix wuom aqv. Norm daaih duqv nzueic hoz nziaaux hlo deix hnangv. Gaax jiex wuov. Liuz deix hnangv nor bun mbuo mienh muoz-doic mienh camv yietc zungv haaix dauh dongh duqv taux jiex deix se daaih mv haih, mv oix mangc yaac mv fungc zoux, dongh mv taux jiex deix oix buatc se daaih dongh mv nzunc loh, yie mbuo ziux daaih bun mbuo mangc. Mangc liuz buatc, buatc nzueic nyei nor sung deix buoz-ndoqv nyei bun mbuo mangc maah. Naaiv yie mbuo nzaaux ga'jienv naaiv koiv-hlen bieqc taux jiex wuov diex. Naaiv maengx nzengc aqv. Yie mbuo nzuonx daaih duqv buo hnoi biei hnoi hnoi. Daaih duqv buo biei hnoi liuz ziux daaih bun mbuo mangc mangc ninh faaux, faaux fai nzunc oc. Taux ndau nzunc daaih wuov. Naaiv mv buatc maaih nyungc ga'naaiv wuov nqi guaih dorn. Wetv mv duqv. Yie wetv gorngv mv buatc norm, wetv daaih bun mbuo mangc gaax, mbuo heuc gu'nguaaic dorn nor, dongh haaix nyungc ga'naaiv nor, haaix nyungc gaeng hnangv nor nor, wetv gorngv mv duqv. Baac hnangv daaih, taux ndau daaih loh. Ok, mienh muoz-doic zungv, liuz deix mbuo naaiv bun mbuo mangc jienv ndaangc, mbuo aengx zuqc mi'aqv, jauv go haic, mbuo zueiz jienv mi'aqv. Taux ndau daaih mbuo zuqc taux ndaangc. Mbuo ga'deix mangc gaax wuom nor, daaih hoc mangc diex nor, nzueic diex naaiv. Njaaux hlo haic mbuo biaux loh mbuo naaiv ndaangc. Mangc gaax ndau wuov mbiauz ndongc nditv nyei njoux aqv. Mangc wuov mbiauz wuom ndongc wuom, mbaaux daaih mbiauz bingx pangx gan nyei njiec. Mienh muoz-doic zungv kungx ziux ndiev ndoqv bun mbuo mangc aqv, yaac mv duqv ziux deix jiex mbong zaangc bun mbuo mangc, ziux deix jiex mbong zaangc bun mbuo mangc. Naaiv jiex mbong mv bung gemh hnangv nor, wuov ndiev bung koiv. Ziux deix naaiv mbong zaangc naaiv hnangv nor. Ndiev bung benx wuom, ndiev bung benx bieqc. ตอนนี้ก็เรามาถึงนะ ทะเล มาถึงทะเลแล้ว มันจะถ่ายทะเลให้พี่น้องทุกคนได้เห็น Mangc gaax ndiev koiv nor, muoz-doic. Domh koiv, fiuv koiv, kuh mangc gaax muoz-doic naaiv. Biei jien, nyutc aengx ga'deix muoz-doic. Nyutc aengx ga'deix nyei. Ninh koiv nyei. Mangc gaax naaiv jaax-dingh naaiv, jaax-dingh naaiv nziaauc nyei. Naaiv jaax-dingh naaiv njiec koiv naaiv. Ga'naaiv camv ga'naaiv. Mv kang aengx maaih dorngx kuh mangc oc. Mangc gaax maengx norm wuov, maaih norm la'bieiv hnangv ngongh nor bueix jienv huaav, domh ngongh wuov bueix jienv ndau. Wuom hapv go nyei ni. Mv deix naaiv buatc hapv gauh mv ndongc wuov jiex go aqv. Wuov jiex gauh hapv go. Mangc gaax hnangv maaih deix la'bieiv lorz duqv hmuangx doic camv camv mbiouh mbiouh nyei ngamv nzaaih naaic. Mangc gaax wuonc hnangv nor, wuonc naaiv ganh nyungc diqv dien nyei oc. Mv nangc hnangv tengx jangx wuov deix aqv. Jiex ndau mangc gaax ndau maengx maaih hnyouv maah. Jiex ndau koiv mangc gaax maaih. Jauv jiex taux ndau maengx. Taux naaiv daaih taux njiec taux naaiv koiv gengh taux wuom daaih norm ziangh hoc. Wuom daaih. Maaih deix la'bieiv meih hnangv jaax yie jaax meih nqox. O, naaiv njiec daaih ga'ndiev daaih ganh nyungc mangc oc. Ninh aengx daaih m'zing wuov njiec taux ndau naaiv. Bun mbuo mienh deix mv deix sienx lorqc, mv haih jangx jienv seix daaih. Njaaux hlo norm beiv. Deix mangc daaih daaih maaih mbungv mbaih nyei mv baac mv oix njiec aqv. Yangh gorngv sueiv nyei. Juangv haic. Ziux deix wuov haav mbungv mbaih bun mbuo mangc daaih. Haav mbungv zorng haav mbungv mbaih. ภาพเหล่านี้นะ Deix hnangv nor bun mbuo mangc ndaangc. Gaux wuov nzang, domh nzang huaav buatc diqv dien hnangv. Wuov ndiev bung mangc cuotv ndiev naaic California oc, ngaanc wuov mangc jienv lungh nyei. Ziangh hnaangx liuz buatc wuom dingh loh, mba'hnoi njiec koiv loh, yie mbuo ziux deix bun mangc, mba'hnoi nzuonx ndiev koiv. Mba'hnoi ndortv haaix Taiv bung mv baac lorqc. Taiv bung maengx mangc jomc naaic hnangv oc, maengx wuov zoux njang haav mbung. Mba'hnoi ndortv คลองลาน aqv. Mba'hnoi ndortv คลองลาน aqv. Naaiv taux aqv, domh ndiangx wuov mienh muoz-doic mangc gaax naaiv. Hlang hlang aqv, yietc diuh aqv. Yietc diuh gauh hlang biauv. Gu'nguaaic oix fiuv camx nyei naaiv. Naaiv duqv camx nyei zeiv. Gengh camx. Jauv camx deix naaiv. Mangc gaax maah. Ei naaiv taux wuov domh ndiangx wuov mv zeiz gaax taux. Mangc gaax maah, mienh muoz-doic. Ziux deix jienv bun meih mbuo mangc. Douz siqv dingh. Douz siqv dingh mbuo zuqc mingh. Gemh nor hoz ndau wuov. Lui duqv daaih loh, dingh nyei douz siqv. Naaiv nor caux mbuo ndiev daaih niaa, Kali niaa. Kali nyei mienh. Siqv taux zanc yaac. Mienh muoz-doic mangc wuov. Jiem jiepv. Jiem jiepv. Jiem nyei jiepv oc. Yangh ziux aengx taux guaix lungh nzengc. Longc jiem zoux daaih. Jiem jiepv hinc yaangh. Longc jiem zoux daaih yietc bung, yietc bung maaih dauh oc. Bung maaih dauh, yietc bung yietc dauh maaih i dauh, wuov ndaangc bung maaih i dauh. Mangc gaax mingh oc, wuov ndaangc maaih i dauh aqv, maaih i dauh. Yietc bung jouh dauh, maaih yietc doix nor, maaih yietc bung maaih dauh. Longc jiem zoux jiepv daaih. Jiem jiepv hinc yaangh. Jiem jiepv hinc yaangh dongh naaiv hnoi. Naaiv taux loh. Taux naaiv, jiepv hinc yaangh oc. Jiem jiepv hinc yaangh dongh hnoi loh. Buatc nyei saah? Buatc liuz naaiv mbuo naaiv loh.